Moi kochani wędrowcy, pielgrzymi, których korzenie wyrosły w polskiej ziemi, kto z was pamięta ryngraf Matki Bożej, który pierś zdobił ludu, który wolności bronił i ginął za ten kawałek zniewolonej polskości? Za pokój, honor i dobro tej biednej, pokrwawionej ziemi. Historia pamięta. Dziś proponuję wam ryngraf duchowy, który w myślach założyć nam trzeba. Z modlitwą na ustach zanosić szturm do nieba. Szatan wkłada kij w mrowisko i depcze ścieżki maleńkich mrówek swym wielkim butem. I koniec porządku. Chaos zakłada. A nam, jak mrówkom, tego spokoju właśnie potrzeba. Wszyscy, których niszczy zło i niepokój, niech powracają do świata duchowego. Niech założą ten ryngraf duchowy, bo ten drugi to świat piekła, gdzie nienawiść sieje niebezpieczeństwo i oddech niezdrowy. Zła moc i zła siła niejedną duszę okaleczyła i zgubiła. Wracajcie z tej niebezpiecznej drogi, przed wami przepaść. A aniołowie nie chcą waszej zguby. Pomogą wrócić z niebezpiecznej drogi. Janie Pawle, twoje ukochane dłonie rozpaliły ogień, który wiecznie płonie. Nigdy nikogo nie otrąciły. Jak żyć i kochać nas nauczyły. Kiedy wspominam twoje święte imię, jak dobry ojciec stoi wciąż przy mnie. Wtedy się objawia serce nieskalane i bezgranicznie swym dzieciom oddane, które o godność i wolność walczyło i tyle serc ludzkich zjednoczyło. To ty wołałeś swym głosem anioła: miłujcie się dzieci, słyszano dokoła, które o godność i wolność walczyło i tyle serc ludzkich zjednoczyło. To ty wołałeś tym głosem anioła: miłujcie się dzieci, słyszano dokoła. Echo słów twoich jeszcze dziś rozmiewa, a w sercach naszych pszenica dojrzewa. To ziarno miłości, które ty rozsiałeś, to cud, jakiego w życiu dokonałeś. Dlatego dziś wszyscy pokornie błagamy, niech zatryumfują boskich niebios bramy, a Matka Fatymska w cudownej koronie sprawi, że ogień twej świętości zapłonie. Które o godność i wolność walczyło i tyle serc ludzkich zjednoczyło, to ty wołałeś swym głosem anioła: miłujcie się dzieci,
słyszano dookoła, które o godność i wolność walczyło. I tyle serduszki, gdzie drążyło, to ty wołałeś tym głosem anioła. Miłujcie się dzieci, słyszano dookoła.